Sko, vandinn, það sem að stendur í fólki og ég held að það sé alveg ljóst, ég meni fólk var þarna á ýmsum ástæðum á Austurvelli í gær, en það sem stendur aðalega í fólki svo tilfinning að það hafi ekki verið nóg gert nógu mikið fyrir fólki sem í skuldabasli og hefur lent í skuldum vegna hrunsins og þar þessi tilfinning eða þessi óljósa vitneskja það að lánin hafi verið færð í nýju bankana á miklum afslætti og bankarnir séu síðan að innhenda þau í fullu verði. Ég held að þetta sé aðalmálið. Þetta mjög stórt mál. Og þetta það sem veldur mestu gremjunni. Það afneitun, það alveg gríðarleg afneitun sem að kemur í ljós hjá einhverjum stjórnarliðinu og kannski hjá fleirum. Og þeir viðurkenna ekki það að það verið að kalla eftir íhlutandi frumkvæði ríkisvaldsins til þess að tryggja það að þessi framflutningur á niðurskrift skili sér til almennings að mikilvægu marki en umfram allt það að þessi aðgerð sé framkvæmd þannig hún sé almenn og hún sé efnahags aðgerð í sjálfu sér ekki aðgerð til að bjarga einhverjum tilteknum einstaklingum eða tilteknum hópum heldur aðgerð til þess að losa hagkerfið úr þessari skuldakrísu Það algjört eftirspurnar fall. Það fall í neyslu hjá öllum venjulegum almenningi vegna þess að svo stór hluti af ráðstöfunarfénu fer í afborganir og þvingaðar greiðslur. Og sama hátt eru afskriftir hjá fyrirtækjunum í allt of mörgum tilfellum ekki nægilega miklar til þess að framleið fyrirtækjana fer öll í að borga afborganir eða borga vexti. Þar með verður ekki til negin fjárfesting. Þar með verður ekki til sjá trausti tekjugrunnur sem hið opinbera þarf til að standa undir velferðaríkinu. Þar með verður ekki til grunnur undir vinnu og heldur ekki velferð. Afneitun ríkisstjórnarinnar virðist vera í því formi að af því að kannski tiltekin oddviti ríkisstjórnarinnar öðrum fremur, Jóhanna Sigurðardóttir var í lykil hlutverki í oktober-nóvember 2008, kallaði til Gylfa Arnbjörnsson forseta ASÍ og Sigríði Ingibjörg og Ingadóttur og fleiri til þess að ráðgefa sér það hvernig þetta bregðast við skuldavandan. Já. Og þeirra ráðgjöf liggur fyrir þingskjali sem afgreitt var síðan í þinginu með tillögum greiðslujöfnun. Og röksemdafærslan var sú að það mætti ekki frista vísitölurnar til að koma í veg fyrir þessa stökkbreytingu vegna þess að þá eru lífeyrissjóðirnir af svo mikilli ávöxtun. Já. Og býtum við. Snerist þetta mál það að tryggja lífeyrissjóðunum ávöxtunum með því að handstýra skuldum almennings til lífeyrissjóðunum, stökkbreyttum skuldum. 240 milljarðar hafa bæst á skuldir heimilana af þessum sökum ein. Og svo eru menn hissa á því þó fólk mæti og berji jafnvel bumbur og einn og einn gerir þau, fremji þau heimskupör að grípa upp skíti eða að taka egg. Og með sér og kasta að fólki sem auðvitað heimskulegt. Nú ertu fyrrverandi stuðningsmaður þessarar ríkisstjórnar, ekki? Ég er félagsmaður í Samfylkingunni. Ég hef verið mjög skeptískur á það hvernig ríkisstjórnin var stofnuð og ég hef verið gagnrýninn á hana alla tíð. Ég held að ríkisstjórnin hafi farið af stað upptekin af því að vinstri flokkarnir hafi eignast meiri hluta. Og þeir séu fastir í því. Og þeir eru ennþá uppteknir af því að þeir hafi þrátt fyrir allt 32 atkvæði kannski á alþingi til þess að geta stjórnað en geta samt ekki stjórnað af því þeim lánast ekki hvorki að kalla sitt eigið fólk sem hefur haft gagnrýnin eða önnur sjónarmið til samstarfs og þaðan að síður að þeim lánist að kalla að borðinu fólk sem hefur mikilvæg verkefni með höndum og kemur úr allt öðrum geirum vegna sem þeir eru svo tortrykkin þau kalla bara þrengsta klíkuhópin sinn til að vinna með þess. En það vegna þess líka að það sem þau eru að gera við völd er nákvæmlega sem alltaf hefur verið gert. Það þarf enga sérfræðinga. Það sem við verið að gera hérna er náttúrulega að bara skera niður útgjöldin. Þessi ríkisstjórn var stofnuð og gaf sér heitið Norræna velferðarstjórnin. Vegna þess að það átti að standa vörð velferðina. Núna liggja ykkur fyrir fjárlaga frumvarp, það sem á ganga inn í velferðina. Þá skera niður 6,6 milljarða á einhverjum velferðarútgjöldum sem eru komin inn að beini. Býtu, ég man ekki eftir öðru en að við Vinstri græn hefur talað að við þyrftum að annað orðheldur en endur reist, við þyrftum endur mótun og það var það sem við varum að lofa, nýtt samfélag, það sem er ríkti gegnsæi, jöfnu, réttlæti. Hvar það allt saman?
við erum bara með sama kerfi og fólki sem var út á Austurvelli því líður bara eins og það sé búið að endurreisa sama gamla kerfið með sömu gömlu klíkonum og það þarf enga nýja hugsun aðra sérfræðinga þetta bara nákvæmlega það sem við höfum hérna fyrir hrun og það sem fólki svíður það að þessar 50 og eitthvað 6 hérna, aðgerðir til þess að taka skuldavanda heimilana eru engar aðgerðir helmingur heimilana fór í gegnum greiðslujöfnun þar sem að þú greiðir samkvæmt hækkun á greiðslujöfnunar vísitölu og þessi vísitala hefur hækkað meira á þessu ári heldur en neysluverðsvísitalan 8,4% í stað fyrir að verðbólgan 5,7. Þannig að við erum að borga, við erum að, með þyngri greiðslubyrði, við sem fórum í greiðslujöfnun núna á þessu ári, heldur en að við höfum bara hafnað henni algjörlega. 110% leiðin, orðin 120-130% leið. Sumur að fara í gegnum hann í annars skipti. Já, og fólk þarf að fara í gegnum þetta aftur og aftur. Það er þetta sem að mynda þessa reiði hjá fólkinu og síðan þessi 12.000 mann sem hafa mist vinnuna hérna og sjá ekki fram á að það verði aukið framboð á atvinnu meðal annars vegna þess að þá á að hérna fækka störfum í ríkisgeiranum með þessu fjárlaga frumvarpi. Já en sko er hægt að gera, til þess að varandi skuldamálin, sko nú eru það liðin 3 ár í núna, við erum bara, það eru bara 3 ár síðan að þetta gerðist, þetta hrun gerðist og það fórum náttúrulega óbóðslega verðmæti í súginn og ég meina við erum miklu þó að sumt hafi náttúrulega verið mikið af þessum verðmætum hafi bara verið bóla og loft og svindl er hægt að fara inn í þennan vanda núna þetta erum við ekki þýtt að sjötta sæti hvað var þar auðlegð þjóðarinnar þetta er bara spurning að skipta upp á nýtt við vildum endum og við vildum uppstökkun á hérna þessu samfélagi. Men er hægt að fara inn í bankana aftur og íbúðalánasjón og fá hérna enn endur útreikning á skuldum. Má benda til þess að íbúðalánasjón, það hefur ekki verið nýtt af svigrúmi sem að nætluðu þar. Björn er orðin út 300 milljarða hérna er endist það. Þetta er svona eins og hótefli hjá. Ég var eins og með skipstjóra sjóvegill, það var ekkert sérstaklega í Bjarsvík og lífi á tilhörun og stundum það lendi í miklu vandræðum og þá sagði hann áttu við mig, heyrðu, það eru tvær leiðir út úr þessu vanda, önnur er að hengja sig og hinn er að skjóta sig. Það það sem þetta ætti í hug þegar hlustaði á þetta svartagasraus hérna. Þau bæði tvö, Benedikt Sigurðarson og Lilja Móðsdóttir, hafa spáð því að Ísland væri að fara í gjaldþrot, fjandans til, síðan fá kreppu. Það hefur hún ekki ræst. Eða hvað? Þau hafa talið það á hverju einasta ári. Liljan og þingi. Þetta er ósatt. Ertu búin að gleyma ummæli þínu varðandi Parísarklúbbinn? Ég sagði það í Æsingmálinu, þegar þú vildir samþykja Æsing. Er það mál búið eða hvað? Nei, en við höfum ekki tekið hverju einast ári um fjárlög, um reikninga ásins, um efnaðasmál, að nú fara þetta loksins endalega til fjandastíl. En við erum nú aldrei ekki á þeim stað í dag. Þaðan sem við lögðum að staða upp þessi ríkisstjórn vorið 2009 með hér allt í kalda koli. Muniði hvernig ástandi var hérna? Muniði hvernig fréttirna voru þannig vetur? Heilbrigðisráðherrann að kanna lyfjabirgðir í landinu sem voru til nokkra vikur. Það var ekki til gjaldeyrisforði í landinu nema fyrir þáverandi fjármálaráðherra til að borga 1-2 nætur í Washington til að fara að funda á þjóða gjaldeyrissjóðs og koma hingað heim og hjálpa okkur. Landbúnaðarráðherrann var að kanna hérna matabirgðir í landinu til að þokka til staðan væri. Halli á ríkissjóði var á 300 milljarðar króna. Við erum að leggja fram fjárlög í dag. Það sem að halli verður innan við 20 milljarðar, 17 til 18 milljarðar. Og þetta höfum við gert og þetta hefur okkur tekist að gera ólíkt öllum öðrum þjóðum á allt annan hátt en allar aðra þjóðir. Það beinlínis rangt sem Lilja Móðsdóttir heldur ég fram að hér sér að vera að fara eftir fyrirfram ákveðnu prógrammi. Það höfum við ekki gert. Höfum við verið að einkavæða sjúkrahúsin? Höfum við verið að einkavæða skólana? Voru við að lækka bætur á atvinnulausum? Nei, við hækkum þeir. Voru við að lækka laun hjá opinberum starfsmönnum? Nei, við gerum samninga í sumar upp á 50 til 60 milljarða samningstímanum. Við höfum farið þvert gegn öllum þeim markmiðum og þeim vinnulagi sem Alþjóða gjaldeyrissjóðinn hefur haft upp í öllum þeim löndum sem hann hefur komið til. Niðurstaðan er ekki þá kannski svo hvort Alþjóða gjaldeyrissjóðinn er til staðar heldur hvers konar ríkisstjórn í landinu. En er hægt árangurinn og að lokum árangurinn hann liggur núna á borðinu í fjárlagafrumvarpi sem var að leggja fram á Alþingi í gær og það er til vitnisburðar um það þann árangur sem hefur náðst óumdeilanlega, það viðurkenna það allir hvort sem það er Alþjóða gjaldeyrissjóðinn og OECD lönd höfðu lönd sem við erum í samskiptum við að viðurkenna allir, það eru tvær stofnanir í heiminum sem neita þessu annað er Framsóknarflokkurinn og hinn er Sjálfstæðisflokkurinn
aðrir eru sammála því að við höfum náð hér betri tökum á efnahagslífinu heldur en nokkuð þorði að vona vorið 2009. Já, vinur þinn Ólafur Ragnar Grímsson fer reyndar út í heim og segir að við höfum náð frábærum árangri hann. Þetta blasir við öllum og það er svartagarsrausið og niðurrifið sem að þau tvö til dæmi standa hérna oftast fyrir. Það er bara óréttlátt að halda því að fólki að hér hafi ekkert verið gert. Allar aðgerir þessa ríkisstjórnar, hver einasta aðgerð sem við höfum gripið til, allt mitt starf, öll mín vinna sem þingmaður hefur miðast í því að taka almenning fram fyrir hagsmuni annara. En er hægt að gera meira fyrir skuldarana? Það er öruglega hægt að gera meira fyrir skuldarana. Það er krafan á... Heldur hann að hafa verið gert og það verður gert í fyrsta skipti í sögunni. Ef þó verður að reyna að vinda ofan að verðbólgun, ekki setti ég hann á. Ekki bara eftir hefingi grænt framboð ábyrgð á því, það er þó að vera að vinda ofan eftir að vera að taka fyrstu skrefin. En er hægt að fara í sem sagt aðgerðir fyrir skuldara eins og þau eru að krefjast? Það er búið að fara í ótal aðgerðir og það á eftir að fara í margar aðgerðir. Það sem ég er að segja... Já, þetta er þetta almennt. Já, nei, það verður gert, að sjálfsögðu. En það sem ég er að segja, vandinn er ekki leystur en við erum búin að ná tökum á honum. Og við erum að vinna okkur út úr honum. Fjárlögin sem var að fjárlaga frumvarpið sem lagt fram í gær, það er fyrsta vísbendingu það að við erum að fara að auka útgjöld aftur til þeirra mála sem við viljum standa fyrir. Já, svarið er einfalt. Já, það er svigrúm til staðar til þess að lækka skuldabyrðina. Það er bara eins og innan Íbúðalánasjóðs að þar voru settar það stranga kröfur að svigrúmið hefur ekki verið fullnýtt vegna þess að bara að alþingi var svo rætt eða meirihlutinn. Það sem gerist ef við höfum ekki framtíðarsýn, ef við getum ekki sagt fólki hvert við erum að stefna, þá glötum við fólkin. Og það var það sem kom náttúrulega svo skipti ljós í gær. Já. Þannig að við þurfum að taka á skuldabyrðinni, nákvæmlega svo Benedikt var að segja hérna, vegna þess að við eigum við skuldakrísu að etja. Þannig að með því að taka á skuldabyrðinni, að þá gerða verkum að fólk getur aftur farið að eyða peningum. Fyrirtæki geta aftur farið að ráða fólk. Fyrirtæki og fólk sem eru að drukna í skuldum gerir ekkert og það það gerist ekki nema bankarnir gefi eftir. Ekki bara bankarnir, lífeyrissjóðirnir og hið opinbera líka. Það er nákvæmlega það sem er að gerast. Fjárfestingar er aukast, atvinnuleysi er að minnka, veltan er að aukast, tekjurnir er að aukast. Þetta er allt sem að blasir við augum og hvað þýðir ekki fyrir ykkur neitt það. Það skulum ekki heldur gleyma því Björn Valur Gíslason að fjármálaráðherra, hann spáði 4,4% hagvæstu þessu ári, hann er ekki nema 2,5. Fjármálaráðherra spáði ekki hagvæstu, það eru stofnir sem gera það. Ég hafna því að ég sé með eitthvað svartagals rausir, ég veit ekki betur ekki að alltaf komið tillögur um eitthvað annað en það sem að þið hafa verið að gera, eins og til dæmis það að við legðum á hérna útflutningsskatt og næðum þannig inn 80 miljardum í tekjuauka í stað þess að ganga hérna inn í velferðarkerfið, skera niður hjá Landspítalanum og ætlast þess að hann loki hér deildum, hafni sjúku fólki að fara þá í aðra leiðir því hafa bara ekki hugmyndaflug til þess að finna aðra leiðir og ég ætla bara að taka það fram að gengið er samkvæmt upplýsingum frá Seðlabankanum að meðaltali 20% stigum sko lægra heldur en það hefur verið undanfarin 30 ár og ég er að tala um að leggja 10% skatt á útflutningstekjur.